RVA a ngai nu le pa u le naute, innkuan thu cih thulupi nuai pan kei le ka innkuanpihte in Topa na sem nung cih thu hong hawmkhia ning. Gam tuamtuam khua tuamtuam a om Zomi u le naute khempeuh i biak Topa Pasian min tawh nosatin hong hopih ing. Pasian hehpihna tawh i innkuan ciatin cidamin a na sem thei tek dingin zong kilamen hang. I nasepna khempeuh ah Pasian phawkin ama awi loh nasep sem loin i sepna khempeuh amah i biakna, ama min i thansakna suaksakin lungdam koh biakpiakna nei zelzel, nei denden ding hi hang. Tu-in mi tampi in a diksak mahmah kammal khat ahi, kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding uh hi cih Joshua kammal sut ding hi hang. Joshua in Israel mite makai-in Jordan gun kantanpihin Jericho kulhpite Pasian vangliatna tawh satkhamin Kanaan gam a tunpih khit ciang Israel minam a tuamtuam teng a kilawm a kituak tekin Kanaan leitang hawmsak dildel hi. Tua a nasep teng a zawh dildel khitteh Israel mi a behbeh a bawngbawngin a lutang teng kaikhawmin Pasian a man le a man lo pasian dangte koi teel zaw ding, Pasian man biak le bia vet, a man lo pasian dangte biak le bia vet, sawhel neknuk se lo dingin thu a hilhcian dildel khit cianga a tangko kammal ahi hi. No dangdangte na ut ut un a dangdang peuh na bia uh zongin kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding uh hi cih tawh khensatna le thukhupna tawh hong tangko hi. Hih kammal pen mi tampi in diksa-in thugenna mun tampi ah kipaulapin innkuan, inn thunget, innkuan jubilee-te bangah thubulphuh a kilamun mahmah Lai Siangtho mun hi a, Joshua a lian 24 a neu 15 pan a kila hi. Min zong hoihsa, ken zong hoihsa ing. Ahi zong a kammal a hoihsa, a Lai Siangtho khan a lot ngah bek i hi a, a taktaka a zangkhel lo innkuan i hih le bel i genna le i tanna a kilehbul hong suak ding a, Topa Jesu in Pharisee-te, thukham hilhsiate tawh kisai-a a gen ngei, amau thuhilhna a mante zui unla, ahi hangin amau gamtat bangin ta kei un a cih pawl suak thei kha ding hi hang. Hih Joshua kammalte a dawldawlin encian sukin ei kibulh leng, a masa-in kei, tua khitteh le, tua a zomin ka innkuanpihte, tua tengin Topa na ka sem ding uh hi ci ngam hi. Hih kammal a pau laitakin Joshua in mihonpi i lutang ahihna tawh le amau innkuan lutangpa ahihna tawh a gen hi. Amau innkuan bangzah pha a, kua teng hi a, tapa bangzah, tanu bangzah, mo bangzah, tu bangzah cih pen thei lo hi hang. Kua teng peuh hi-in bangzah pha ta leh, amah zong kum bangzah pha ta a, bangzah in teek ta a, bangtan vei nungta lai ding hi se mah ta leh, aman a innkuan buppi a, Topa bia a, Topa na a sem zo dingin khentat ngam hi. Pasian teel ngam hi, kiciam ngam hi, tangko ngam hi. A masa-in kei cih kammal thu ah en phot ni. Hih lai-ah kei a cih pen Joshua hi a, pa bel ahihna tawh a cih hi. A zi i kammal hi lo, a tate khat i kammal zong hi lo, a monu khat i kammal zong hi lo hi. Tua mah bangin tuni no innkuan sunga pa bel ahi lutang penpa in Pasian na sem dingin kei na cih masak ngam kul hi, na cih masak nop kul hi. Pa bel ahi innkuan lutang ahi pawlkhat nekna dawnna lamsang bekah pa bel hihna le kei cih kammal zang nuam bek a, Pasian vailam peuhmah a kei cing nuam peuhmah lo thei hi. Nipi kikhop ding nangawn a zi a tate makaih het loin no teng va kikhawm vo ci lel mawk hi. Na dangah pa bel hihna suang a kei i cih nop leh Pasian thu ah zong i pa bel hihna suangin kei i cih ngam kul hi. Kei zomah leh in zum hi. Topa nasem dingin kei bek hi loin ka seppih ding mi om lai hi. Kei bekin semin a dang tengin ko innkuan hauh nading na sem ding hi cihna hi loin Kei bek hi lo, sepkhoppih ding pawl nei lai ing cihna hi. Tua leh i zom dingte kuate hong hi ding hiam? Kei le ka zinte ci lo hi. Kei le ka khuapihte zong ci lo hi. Kei le mikhuate zong ci loin, amah tawh a kinai penpen, amah tawh a kisai penpen teng ahi ka innkuanpihte ci hi. Pasian thu ah a innkuanpihte makaih zo hi, uk zo hi, vaihawm ngam hi. A zi kihta lo hi. A zi in zong Pasian it hi. A tate, a mote, a innkuan pha zahzah in Pasian it uh hi. Khat in biakinn zuan, khat in phaitam lam zuan, khat in gam lam zuan, khat dagin eu lamah pai, khat dagin ul lamah pai, khat Kalaipi ginna biakinn lamah kikhawm cih hi zelzul lo. Nu in kikhop hahkan mahmah, pa in gamgiak hahkan mahmah, pa in Pasian na semsem, ta in zuthawl tawh lum cihte bang hi lo hi. Tangpek a kipan Pasian thupha ngah taktakte, a innkuan mahmah a Pasian na a sem liailiaite vive hi. Noah a zi tawh, a tapa thum tawh, a mo thum tawh a kinial, a kisel om loin, singsui singnawt in, kuankhawm liailiai in, tembaw lam liailiai in, tembaw sungah lutkhawm liailiai uh hi. Abraham a zitek Sarah tawh thukim in, zindo in a tapa Isaac tawh thukim in, nuntakna tawh biakna in na kipia ngam hi. Nupa pawlkhat ta zong nei nai lo, mihing tang nih, Pasian thu ah kithupha zo lo om thei hi. Naomi le Ruth-te mota, minam kibang zong hi lo, a ta ahih kei leh a pasal om lai cih zong hi lo. Teekta mota kithupua in, a mo Ruth in, na minam kei minam, na Pasian kei Pasian, na kivuina kei kivuina ci-in na sulzuih zo ahih manin Jesu khanggui hong suak hi. A tawpna ah, kei le ka innkuanpihte in bang hih ding? Topa na ka sem ding uh ci. Pasian man lo tampi om ta leh, dawi ahi a kha dang tampi a om zong, ko sim loh no dang khempeuh in a dangdang khate na teel uh zongin, ko in Topa Pasian teel ung, Topa Pasian bia nung, Topa Pasian na sem nung, Topa Pasian deihna bangin na sem nung, Topa Pasian adingin ka nuntakna uh zang nung, Topa Pasian adingin nungta nung a ci ahi hi. Ute naute, ei e, i innkuan bup mahin Topa na a sem tek mah i hi hiam? Kua tengin sem a, kua dang tengin bang na sem? Tu-in Joshua bangin khentat in, Topa teelin i innkuan bup ap ni. Hih thu a za a ngai mimal khat kimciat tungah a kitangsam thuphate i biak Topa Pasian in hong pia kimciat ta hen. Lungdam.